ras kita. Kematen enggo itelen, kemenangen enggo seh, kematen ijabi satu, Yesus keke ras menang, Yesus si ngkelengi aku, la lit desken Ia pe. Yesus, Yesus, kukelengi, Juru Selamat Tuhanku. Asa bancina, mari ras-ras kita cinder, ersembah kita man Tuhanta Yesus ndai. Arah buku laguta nomor 348, Kusembah Kam Tuhan. Kenca si e kari ertoto kita. Ersembah kami man bandu Dibata si tuhu-tuhu, Dibata si nggeluh, e me Yesus Kristus Tuhan kami. Ngataken bujur kami man bandu, adina i bas wari enda Tuhan Yesus, enggo banci itaruhkenndu kami i kuta kami nari sekalak-sekalak. Banci kami pulung kerinana jajaren perjanjiannya, guna ersembah man bandu i bas ibadah Paskah kami wari enda. Ngataken bujur kami man bandu, janah isembah kami Kam, Tuhan Yesus, Dibata kami, si enggo banci itandai kami, maka Kam me si ngkelengi kami. Nggit Kam ngasamken kesahNdu, Tuhan Yesus, guna nggalari dosa kami. Ngataken bujur kami man baNdu, sebab nggit Kam nanggung kerina kiniseran si seharusna kami nggengkenca. Tapi igengkenNdu e, Tuhan Yesus, gelah banci kami pulah. Seh mate Kam i kayu persilang, Tuhan Yesus. Seh ka pe Kam ikuburken. Tapi kenca telu wari keke Kam, enggo italukenNdu kematen e. Nggeluh Dibata kami ndai e me Tuhan kami Yesus e. E me Tuhan kami si menang, Yesus Kristus si enggo nangkih ku Surga, janah genduari banci ersembah kami man baNdu, janah genduari banci kami nggeluh alu pengharapen, maka i bas sada wari pagi reh denga Kam, Tuhan Yesus, guna ngalo-ngalo kami. E maka ilayani kami me Kam i bas geluh kami genduari enda, sebab tek kami, maka i bas sada wari pagi jumpa kami ras Dibata si ilayani kami e, e me Yesus Kristus Tuhan kami. Tuhan Yesus, wari enda pe ibegi kami ka ate kami soraNdu, e maka mindo kami, Tuhan Yesus, gelahna Kesah Si Badialah si nalangi pengangkan kami, sebab ngaku kami, Tuhan Yesus, la ngasup kami nandai Dibata kami e, la ngasup kami megi sora Dibata kami e, adi la kin Kesah Si Badia si nalangi perukuren kami, adi la kin Kesah Si Badia e si mereken pengertin man kami, e maka mindo kami gelahna Kesah Si Badialah si engkuasai ibadah kami enda, si mereken pengangkan man kami tupung ibegi kami sora Dibata kami ndai ngerana arah suruh-suruhenNa, janah suruh-suruhenNdu e pe, Tuhan Yesus, gelah Kam engkuasai ia, gelahna Kesah Si Badia ndailah si mereken, la kurang ia i bas perkataNdu i Surga nari, guna ipesehna man kami. Kerinana ibadah kami enda iendesken kami man baNdu, Tuhan Yesus, termulialah gelarNdu. I bas gelar Tuhan Yesus kami ersembah, si endeken mulia bagi Bapa. Mulia bagi Bapa, bagi Anak, serta Roh Kudus, dari permulaannya, sekarang, dan akan jadi selama-lamanya. Amin. Kundul kita. Sada nari sipuji Tuhan, kenca si e kari sibegiken Kata Dibata si pemena. Siulihi pujinta si ndai, Pengharapanku Hanya Yesus Saja. begiken Kata Dibata. Kai nge sangana ukurkenndu? Jumanta peren, utang mbue, anak gutul, bicara si tukari ka uga akapndu. Kai nge si kuukurken enda bage? Sada, lit Dibatangku. Kai deba nari kuukurken? Lit surga. Kai nari deba kuukurken? Ndiganlah aku berkat ku surga. Melain. Jadi banci kita mulai pindah ukur, tapi paro aku mah. Kuakap minem sitik maka uluni paro ya. Bage dage. Dage kailah ndai ukurkenndu ateku. Jadi kam berkat rumah nari, kailah ndukurkenna ateku. Ya. Njage si peduaken, kailah arapkenna kari dat sama kaya reh ateku. Aku lit je turangku ndai sengget nake pe ku lang-lang. Reh ia pernampen nari. Sengget kal aku. Mbarenda erdalan ma ku kutana ateku. Berneh nari ku datas. Kam labo tehndu ja pernampen malang. Oh. Janahna natap, lupa ia nggagat katan. E man ganjangna kuta kami ndai. Heeh. Engkai kam maka reh, kubilang. Ise mbaba kam ku jenda, kubilang. Sana nai mahasiswa tingkat dua maka ndu aku tahun 76 aku enggo seja. Ya. Jumpa kami jenda ge. Maka ningku ndai kai nge sangana iukurkenndu ge. Adi kami umpamana anak perana, ya, sangana patah hati bang katanya bisa, banci. Sangana ndarami dahin, nina lah kadat dahin, katanya. Makana kailah kari dat sadi reh ia ku jenda ateku. Maka si lang-lang nakal banci si bahan lagi umpamana, ya. Man lagi ula kurang, e lagi lebe. Lagi kailah ndai makana reh ku jenda ateku. Kailah kari babana mulih age. Adi kami nai busur kataken bage, kai kari luah kena mulih nakku, adi mulih kena ku Medan age. Adi ku pernampen kami, mulih kami wari Minggu karaben ban pagina kuliah, e musur jah nari. Mon-mon bereken aka luahna ntah galuh bage. Iya, kailah kari baba kena mulih e atena. E maka dirihin ndai kam ku jenda, kailah kari luahndu mulih ateku. Adi Alkitabndu la lit, e lit denga bas aku, e kari baba mulih. Alkitab. Alkitab bagenda ngenca kuakap gelah ula siakap mberat camba basa, si bagenda. Ban enggo kuidah melala kam reh, langa kam lit Alkitabndu. E lit denga nge je maksudku. Iya. Iya. E maka e lagi kari babandu mulih age. Iya. Aku rukur labo gelah kam reh. Aku rukur gelah lit babandu mulih. Sebab kerinana cerita Tuhan Yesus lit kari babana mulih. La ia ngambe-ngambe. Reh ia ngambe-ngambe, mulih ia enggo rulih. Ya. Tuhu, aku idah ndai Alkitabku ndai ateku. Ise kam langa lit, bereken saja kope denga kita ngoge ge. Gelah e lagi lebe datca. Banci bayangkenndu tahun 76 e ku pernampen aku. Jajaken bage kami enda la kabo kami nggit ngangkat tangan, ban kami enda la kabo sekolah pe. La kabo kami biasa angkat tangan kal. Kami, ue, adi bagiken, adi mentas kam, babandu aleng-alengndu, nisaloken kami bage la. Apai si la lit gulenna nina? Kerinana lit nina, la pe lit gulenna. Lit nina. Lang labo lit age, maksudku ndai ban aku maka kalak Karo. Jadi bicara la pe lit sinik ngaku, kalak ah pe kuda sinik teku ka. Makana bage, maka lah kailah kari babandu mulih ateku, bage. Oke. Adi la kari babandu mulih, ma kesanndu perjanjian ndai bage. Iya. Bereken man si aku ndai lanai kal kuta ndai. Adi pernah pen ya, nah, bereken, bereken, bereken. Ya kan. Iya. Iya. Baba, baba teluah kak, baba. Baba teluah. Tadi bereken, adi lit nge motorna bereken lima bapak tadi. Bage mas, nggo ndekah kalian, nai kubagiken ja, enda lanai pernah aku. Oh, bereken bana lima, bereken, la idahsa. Bereken, baba kar, baba kuja, baba kuja. Iya. Enggak. Makana tah kai kari babandu mulih teku dia. Jadi adi enggo sidat, maka sitalangi bukunta ndai adi enggo lit. Adina lagi akari ogendu kal kerinana, adi bagenda ngkitik, ntah i ja pagi naktakna, gelah je seh Alkitab enda. Sa aku bertobatna arah Alkitab bagenda nge. Ya. Nai Alkitab pe la lit. Bertobat aku. Maka kudat Alkitab ndai kuidah. Maka banci la man bandu Alkitab enda. Man kalak si denggo itaruhken Dibata 50 tahun nari. Banci bayangkenndu. Maka Alkitab si kudat ndai kuakap enggo ndekah kal umurna. Maka enggo melket kal bas lemari kami barong kersa. Maka Alkitab ningku ndai. Kailah kari babandu mulih, gitu ya. Adi enggo idahndu cubaken dage talangindu, lit nge bas kertas enda gia sicubaken Markus pasal 27, ayat 2, ayat 45. Tah kailah kari datndu ateku. Ya. Ban sekalenda labo kuidah udan bage maksudku. Jadi lit nge waktu si enggo itetapken Dibata bage. Iya. Jadi enggo kari, ula kal kam lupa, kailah kari luahndu mulih ya. Labo kam reh si manukurenken, luahndu mulih nge manukurenkenku. Enggo idahndu, cubaken erlajar Markus pasal 27. Hah? Matius ntah Markus? Salah kap bahanndu enda dua ge. Berarti adi Markus pasal 16 ngenca ya? Oh, jadi enda Matius? Ka adi mesin ketik banci salah. Emang labo Markus nake, Matius ya. Adi Markus 16 ngenca ma. Oh, kal. Maka kari nguji luahta mulih, oke. Ya. Kailah luahndu mulih teku. Enda kari Paskah ia enda, lit kari luahna mulih. Maka ula kal kam kari la erluah mulih, ya. Kalak jahat pe erluah mulih, kalak si erkiniteken pe erluah ia mulih. Ndai la lit datca, mulih ia enggo lit datca, ya. Ya. Maka ndai, kailah ban sekalenda teku. Adi kita dah kam gelarna perjanjian, ma. Tantangna mbarenda kuban gelarna gereja ntenda perjanjian, kerinana kal kalak tawaina aku. Ban la akapna mejile gelar. Ya, tapi tawaina pe ras la tawaina, labo kuakap lit sitik kal pe bedana. Kai si ijanjiken Dibata ndai, e kal ngenca kari banci iberekenNa. Maka kai si ijanjiken Dibata e, pindolah. Pasti datndu. Sa Dibata enda lit janjina. E kari baba mulih. Ai la pernah lit sada kal pe janji Dibata begindu, la jadi sikerajangenndu, e baba kari mulih, pasti datndu. Ya. Maka perjanjian enda ban ijanjikenNa nge. Ya. Kutiga kam kari mak ya, katanya. Iya nak, katanya. Ula kal kam lupa mak ya, katanya. Nungkur ampang balik ya, ampang balik, ampang balik mak, katanya. Ue aku tukur kari ampang balik, gitu. Rumah me anakna nyuci piring, ngepel ia, kai kandu bas utakna? Ampam bale. La akapna latih malang. Tok, tok, tokna pintu. Yah, mama, kata nyuruh, ma. Mama nina maksudna kai? Oh, bage. Bicara bage kita ras Dibata, ma labo siakap melungen nggeluh teku bage. Adi bage kita ras Dibata, ma labo siakap nggeluh. Dibata, Dibata ninta, la kita tertulih-tulih. Enda ma tertulih-tulih ya, bersih ka banna rumah, la ka akapna latih, ketok kalak pintun, mbintes mamaku mulih, lit janjina, babana ampam bale. Bage kap ndu min kita ras Dibata enda, ma labo siakap latih kal nggeluh. Nah, sakna reh kari ia babana, lit luahna man bangku. Kam lit nge kin si ijanjiken Dibata man bandu? Ya, maka enda kam reh ku jenda lit nge janjina iban Paskah perjanjianna. Mage maka kam reh? Weh, enggo datndu ma enggo kam si jenda. Adi man Dibata enda, lit kin akapndu ijanjikenna bage mamakna ndai? Kutiga aku nakku ya, kata. Berihi piringta kerinana ya, sapui jabunta, kata. Gelah reh kari aku tiga nari, erdakan kita ras, kata. Ya, baba kari ampam bale mayanya. Oh ya, ampam bale kari banci ku baba, kata. Sapuina kerina rumah dalam otakna, mamakku ipajak, nukur bengkau kami. Tapi kok bengkau ndai lo, ya perlu sakal ampam bale ndai nge perlu. Maka tok-tokna pintun, bas otakna kai? Ampam bale. Bicara bage kita kak ndu ras Dibata, ma labo siakap latih nggeluh. Maka lit nge kari janji Dibata, babandu mulih, gelah ketokna kari pintun, nggo reh Dibatangku ndai, bage. Babana ampam bale. Ertoto kita. Man bandu Dibata. E me Dibata si nepa langit ras doni. E me Dibata si erbanca terang matawari. Si mbagesna kal Dibata e, tunduh kami bandu nderbinai. Njage banci ka kami medak. E me Dibata si mbiar kal kami. Sebab adi tunduh lanai medak, enggo mate gelarna. Tapi tunduh kami medak ka, e maka lit denga keriahen kami nggeluh i babo doni enda. E me ate kami icakapken kami i bas gelarNdu si badia ndai. Ertoto aku guna keseluruh perjanjianna enda. Reh ia ku jenda, ban enggo nai ijanjikenNdu. I jenda me kami ersembah. Sekalenda enggo igenapindu janjindu ndai, banci kami ersembah ingan kami genduari enda nembah Dibata kami, si erban kesah kami, si erban langit ras doni, si mereken gegeh, ras bage pe si mereken duit man kami. Bujur man bandu, e me Yesus, sebab ikatakenndu gelarndu, banlah gelarna Yesus, ban ia reh kari ku doni enda, maka enggo itandai kami kam. Merincuh kami ertoto guna taneh Karo si malem enda. Malem ban ate kami jenda tading, Tuhan. Adi lit ndai kami si ku jenda melala denga utangna, ertoto aku gelah banci ngadi utangna e. Gelah ulanai akapna gulut, lit si ngayak-ngayak ia. Bere dalan pulah, ras bere dalanna gelah ulanai buatna jang kalak. Maka sikerajangennalah jadi sikerajangenna, ajang kalak ndigan pe lanai buatna, maka lanai ia erutang, lanai ka ia tergade. Si peduaken mindo kami, berelah kepentaren ngantusi kata Dibata e, sebab e ngenca kami pagi jumpa sekali nari. Si peteluken, adi kalak mbera-mbera ku surga nina, mbera-mbera dosanta isasapken. Tapi bas kami enda, cakap si bage la kap lako. Si lako e me, "O anakku, dosandu enggo ialemi." E maka adi lit i bas kami enda ermbera-mbera ia ku surga. Ermbera-mbera dosana isasapken, ipala-palaina. Enda labo bas kami nari, Tuhan Yesus." E maka mulih kari ia, enggo min datca, labo mbera-mbera. "O anakku, dosandu enggo ialemi." Ngeranalah kam gelah ulanai cakap si sea-sea, cakap si la tuhu i bas pikiren kami. Tapi kai si ikataken Tuhan Yesus, e me kari luah kami mulih. Maka enggo, "O anakku, dosandu enggo ialemi." Malem ate kami selama kami nggeluh i doni ban dosa pe enggo ialemindu. Cege enggo ka kam nangkih ku surga, surga e pe labo kami mbiar. Pasti lit. Uga lit doni bage ka nge lit surga. Ertoto kami Tuhan kami Yesus, guna taneh Karo kami si malem enda. Jagaindu kami gelah ula lit kuta kami enda kejahaten. Pedauh si jahat e bereken dame man kami. Sekalak-sekalak kami mindo gelah malem ate kami nggeluh, adi idilo kami gelarNdu, Yesus Juru Selamat kami. Janah i bas gelar Tuhan kami Yesus ka me, setan ndai lanai engko banci ngkuiti kami. Lanai engko banci ngguna-gunai kami. Lanai engko banci erbanca kami sakit. Sebab Yesus enggo lit ringan i bas pusuh kami, e belinen asa kerinana musuh si lit. Tuhan Yesus, pasu-pasu kami, adi sekali enda lagi lit kesempaten kami megi sorandu, gelah sekali enda lagi lit luah kami mulih. Sembah kami Kam Dibata kami si nggeluh, e me Yesus gelarNdu. Amin. Enggo si nindageken Matius ndai. Matius enda Yesus mate isalib. Ya. Enda kari sioge. La bagi biasa caranta sekalenda, ya. Koge, ogendu ka, ncege kari kai banci sidat. Enda ceritana situasi waktu Yesus mate di kayu salib. Enggo? Koge, mulai ciger, gelap kerina negeri e. 3 jam dekahna. Kira-kira jam 3 karaben, serko Yesus alu sora megang nina, "Eli, Eli, lama sabakhtani?" Ertina, "O Dibatangku, o Dibatangku, engkai maka itadingkenndu Aku?" Piga-piga kalak si tedis i je megi sora Yesus. E maka nina, "Ilebuhna Elia." Minter kiam sekalak muat bunga karang. Icelupkenna bunga karang e ku bas anggur si macem. Jenari idudurkenna ku babah Yesus alu galah. Tapi nina kalak si deban, "Timai lebe, sinehen, ntah reh kin kari Elia e mulahi Ia?" Sekali nari serko Yesus, jenari keri kesahna. Paksa si e merigat kire-kire Rumah Pertoton. I datas nari seh ku teruh. Taneh linuren. Uruk-uruk batu pecah. Kuburen-kuburen talang. Janah nterem kalak si badia si enggo mate ipekeke Dibata i bas si mate nari. Itadingkenna kuburen e, janah kenca keke Yesus i bas si mate nari, bengket Ia ku Jerusalem. I je nterem kalak ngidah Ia kerina. Asum perwira ras perajurit-perajurit si erjaga ngidah kejadian e kerinana, mbiar kal ia, janah nina, "Tuhu-tuhu me Ia Anak Dibata." I dauh-dauh nari nterem diberu ngenehenca. Diberu e, e me si ngikutken Yesus i Galilea nari dingen si enggo nampati Yesus. Kuban jenda judulna situasi waktu Yesus mate i kayu persilang. Jadi kari ujungna, kai babana luahna mulih i bas wari raya Paskah ndai nari. Ya, kai babana luahna mulih, si nina kari. Tapi sorangku labo kak ndu rayak-ayak. E maka kulambatken sitik kan. Oke. E lagi ya. E maka lambat aku ngerana gelahna sorana ula siayak-ayaken. Tapi diterang e banci lebih pedas sitik nari. Oke. Adi kuban judulna kak ndu, uga situasi Yesus waktu Ia mate i kayu persilang. E maka enggo mejile. Itu lagi. Ya. Kurangina basna, tarokna treble-na. Si ningka kubaca ka sekali nari, gelah kari babandu lit luahndu mulih. Mulai ciger, gelap kerina negeri e, 3 jam dekahna. Em sanga Yesus isalibken. Enda bagian A, situasina gelap. Enda ma terang, e? Oh, enda terang wari. Sanga Yesus isalibken, gelap 3 jam dekah. Si peduaken kai nari ka. Kira-kira jam 3 karaben, ser ko Yesus alu sora megang, "Eli, Eli, lama sabakhtani?" Ertina, "O Dibatangku, o Dibatangku, engkai maka aku itadingkenndu?" Uga nge kak ndu ngerina. Sanga Yesus mate i kayu persilang, adi gelap me matawari bas tengah ciger. Kam pernah nggeluh ciger wari rempet gelap? La pernah ma? Ia, kuakap kami pernah sanga kami cendu. Gerhana matahari gelarna. Ia, mis ngegejek biang manuk rempet kerinana. Kerinana seluruh kota gelap. Tapi enggo umum kena, nanti jam sebegini kota akan gelap semuanya, siapkan listrik itu. Iya. Em bagenda me sanga Yesus. Enda me situasi sanga wari raya Paskah. Adi bage Paskah enda ngeri kap e. Memang Paskah labo wari Natal. Paskah adi ingetndu i Mesir pe ngeri nge. 10 tulah ban Dibata nusur sanga wari raya Paskah i Mesir. Mulai nipe-nipe, nipe kerinana si telen-telenen bage. Ngasa kari reh mate anak sintua kalak Mesir. Enda pe bage. Ciger me kak ndu wari gelap dah. Njegelit ka kalak si sangana i kayu persilang, nerkuh-nerkuh sorana, nina, "Eli, Eli, lama sabakhtani?" Ertina, "O Dibatangku, o Dibatangku, engkai maka itadingkenndu aku?" Lit kaji kalak nerkuh, itadingken Dibata ia. Kam la pernah tadingken Dibata? Ntah labo tadingken Dibata kam, tadingken nandendu bage. "O nande," bage. "Nande," gitu. Ban ku masuk ruang operasi, cege salah suntik. Akapna enggo ibius, langa ibius bage. Temanku lit operasi melahirken, la ibius, bayangkenndu tahun piga kini. Ie, penerkuhna labo tanggung. Ban ia kalak Kristen, ilebuhina lah gelar Yesus me bage. Enggo mamang ate dokter. Ise kin si dilundui lalap katanya, maka janahna mesui ikatakenna me Dibatana ndai. Kam ise usur adi mesui akapndu? Ise biasana lebuhndu, nandendu ntah bapandu, ntah nini bulangndu? Hah? Kuakap sinik saja kita, la nggo mesinteh ma. "Nande, gudami perbulangenku aku andiko pengendongku ni," bage. Tarikna kabuk ni gujo terantuk ka ia, muka ni mejile, bang, kena bagi ia. "Andiko, nande." Engkai maka bage kakndu, ban e si ndeherna bas pusuhna. Ban em si ndeherna bas pusuhna nandena, labo nini bulangna. Enda pe bas si ndeherna kal bas pusuhna, "O Dibatangku, o Dibatangku, engkai kal maka aku itadingkenndu?" Enda me situasi, ge ma? Si berikutna ka. Enda ma enggo sidat ma, A, B ma. Piga-piga kalak si tedis i je megi sora Yesus. Begina sora Yesus. E maka nina, "Ilebuhna Elia." Ntah kai ertina ula siukurken dohsa. Kari rumah si sungkun-sungkunen kam, ntah sanga PA. Kari PA kak kita. E maka ula kugedangsa khotbah, gelah lit kari waktundu khotbah. Kam kari khotbah. Piga-piga kalak si tedis i je megi sora Yesus, e maka nina, "Ilebuhna Elia." Minter kiam sekalak muat bunga karang, icelupkenna bunga karang e ku bas anggur si macem, jenari idudurkenna ku babah Yesus alu galah. Enda anggur si macem enda, enda me obat bius dalam zaman Tuhan Yesus. Ya, anggur si macem e banna ngurangi suina, ban nggo nina, "O Dibatangku, o Dibatangku, janah naserko," mesui kal akap Yesus atena. Ban biasa kalak isalibken, ibereken me asam anggur enda gelah tertahankenna ngasa ia mate. E maka seri ban kalak enda ras Yesus. Enggo? Enda me nandangi kai si jadi. Kai nari ka deba si jadi. Tapi nina kalak si deban, "Timai lebe, sinehen ntah reh kin i kari Elia mulahi ia." Sekali nari serko ka Yesus. Yo, jadi kai si lebe enda ingan serko-serko? Uelah. Salib enda ingan kalak serko-serko, nggengken kiniseran. Ge. Serko ka ia dah. Sekali nari serko ka Yesus jenari keri kesahna. Yo. Jadi Paskah enda keri kesah. Ue. Keri kesah Tuhan Yesus. Mate me ia. Enggo. Enda kai ka jadi rumah pertoton? 51. Paksa si merigat kire-kire rumah pertoton i datas nari seh ku teruh. Enda rumah pertoton ka i Jerusalem. Sebab lit kalak i Jerusalem beribadah bagenda. Lit ka kalak sangana narohken mayat Yesus isalibken ku Bukit Golgota. E maka i Jerusalem pe nterem ka kalak beribadah. Sengget kal ia enggo ka merigat tire-tire rumah pertotonna ndai, tire-tire antara tempat kudus ku Maha Kudus. Enggo banci kiam kalak kerinana ku tempat Maha Kudus, ban lanai lit batas-batasna. Enda terjadi i rumah pertoton. Adi i darat ndai terjadi gelap. Adi kayu persilang, sora-sora nderkuh nje man beginken. Njage rumah pertoton kai ka man beginken ka. E ka pe terjadi ka me tire-tire si biasana kal ibatasi gelah ula kalak jumpa ras Dibata si Mada Kuasa, enda enggo ka merigat. Ise ngerigatkenca? La katakenna saja datas nari ku teruh. E sungkun kari bas kam PA. Mala kujelasken. Ia saja, enggo talang, enggo banci jumpa kalak ndai ras Dibata, ban enggo rigatken tire-tirena ndai, e maka lanai erbelah-belah rumah pertoton ndai, enggo bagenda saja sada ruangen. Kai nari ka deba? Taneh linuren. Iya. E maka sanga Yesus salibken labo enak. Iya, engkap maka kalak adi wari Paskah bajuna mbiring. Kam uga nde maka la mbiring bajundu? Ma adi wari Paskah kalak ma mbiring-mbiring kerinana. Aku la kueteh bage lah, nai nge aku tang-tang erkiniteken. Aku nai ma Padang Bulan ah tading. Enda wari kai, aku melanggar Kristen. Kuidah kalak e lawes erminggu, mbiring kena bajuna te kusina aku. Anakku lo pergereja. Iya, kalak Kristen nge aku tapi lo pergereja maksudku. Oh, enda la kuidah mbiring-mbiring bajuna te, ngolo-ngolo tamu. Biasa saja ia bage. Enggo, sini ka. Ya, adi lang kari mali alasan duma. Kai maka mbiring pak nduka. Ah, mbiring adi rupanta pe mbiring ka, mbiring ka ban bajunta. Kari uga, ipenta nari ngenca idah kalak. Ma banci, ue maka la kami merincuh baju kami mbiring ban mbiring ka kami, maka mbentar ban kami menggo idah bage ma. Banci, oke. Kai nari ka deba, taneh linuren. La enggo pernah jadi bagenda. Kai nari ka deba, uruk-uruk batu pe pecah. Enda mangeni taneh ma. Kai nari ka deba, kuburen-kuburen pe talang. Ma la pernah talang kuburen sejak Adam ras Hawa. Sanga wari raya Paskah ndai, enggo talang ka kuburen. Engkai maka teh kalak talang kuburen, ma i daerah tengkorak Yesus isalibken, maka i je nge kuburken. E maka labo ndauh kal. E maka kuburen-kuburen kalak ndai sanga ia mate kayu persilang ndai, enggo ka talangen kerinana. Enggo runtuhen bagi kuburen tah kin umpamana, enggo runtuhen atapna kerinana, enggo gagak kuburen ndai, enggo ndaraten jelma si bas ndai. Ma bage kin enda? Iya, kuburen-kuburen talang. Janah nterem kalak si badia, ya. Enda kalak kudus nai padan sedekah. Wah, umpamana Abraham, si badia bana. Kalak si badia e, si enggo mate, ipekeke Dibata. Jadi sanga Paskah ndai terjadi mate jelma, ipekekena i bas kuburna nari. Njage kuga nina, bas si mate nari. Ayat 53. Itadingkenna kuburna e. Janah kenca keke Yesus i bas si mate nari, bengket ia ku Jerusalem. Ia, labo begu. Bengket ia kerinana. Tedon ke ka. I je nterem kalak ngidah ia kerinana. Banci ka kersungkunndu, ku ja ia bage nini bulangna ndai si enggo keke ndai, ku rumahna ka mulih. La kataken Pustaka Si Badia, si katakenna ngenca, bagenda me wari raya Paskah, sanga Yesus mate i kayu persilang. Enda me terjadi. Kai gunana? Kuakap arah teruh kari jabapna. Gelah lit kari luahna mulih. Ia, enggo bage, ayat 53. Tadingkenna kuburna e, janah kenca keke Yesus i bas si mate nari, bengket ia ku Jerusalem, i je nterem kalak ngidah ia kerina. Ayat 54. Ras kita ngogesa, sada dua ya. Asum perwira ras perajurit-perajurit si erjaga ngidah kejadian e kerinana, mbiar kal ia, janah nina, "Tuhu-tuhu me ia Anak Dibata." Enda akhir cerita ndai. E me luahna mulih. Kai nina jenda? Perajurit-perajurit si erjaga ngidah kejadian e kerinana. E maka kejadian ndai kerinana sada kal ngenca golna. Iya. Ngidah kejadian ndai kal kerinana sada kal ngenca golna. E me mbiar kal ia, janahna mbiar kuga? Ndarat pengakunna. Kai pengakunna? Tuhu-tuhu me ia Anak Dibata. Enda me situasi ndai gelah lit kari baba kalak si nalipken Yesus ndai. Mulih kari ia ku rumah, maka katakenna man kalak si deban, ras katakenna man kulana sendiri, man dirina sendiri, "Tuhu nge Yesus si isalibken kena ndai, nak, Anak Dibata, enggo kuidah kerinana kejadin ndai, aku jadi saksina." E luahna mulih. Iya. Kai kin ertina kesaksian enda? Ya, e maka lit je pendengar radionta, aku enggo bertobat, kubegiken ras radio nina, mis ateku kupindo uga ia seh erkiniteken. Enda pe uga ia seh erkiniteken. E maka luahna mulih, labo Yesus isalibken. Tapi luahna mulih, Yesus si isuruh kena aku njagasa dalam penyalipen ndai, ia Anak Dibata kap ndai nake nina. Man tentarana kerinana sesada-sada batalion dalam penyalipen Yesus ndai, ngaku me si penjaga ndai, ngidah kejadian enda ndai, Yesus e Anak Dibata kap e, ndarat pengakunna. E me akhir cerita enda ndai, e me luahna mulih dari Bukit Golgota, kepala si njagai penyalipen Yesus. Mulih ia, babana me ulihna, enggo tandaina Dibata ndai, sanga Yesus mate i kayu persilang. Kam kai luahndu ya? Adi kuakap kuta kami enda labo merincuh kal kalak wari Paskah ngenen kuburen malang. Malang. Siban kak testing. Piga kalak kita ku kuburen sanga Paskah ndai, yo? Malai si pe ngangkat tangan, aku ngenca. Weh, malang. Enda mbiar ia. Kayu persilang saja pe enggo mbiar, apalagi ka kuburen gaga. Ma enggo kari guruku kerina anak batu ndai ka, ndage enggo ndaraten kalak si badia bas nari, la ka katakenna kai bajuna. Saja ndarat ia bage. Tandaina ka ma bage nge ndai, maka banna, ndage keke Yesus wari Minggu, erdalan-dalan me kalak enda ku ja? Ku kota Jerusalem. Em si kejadian si erbanca kal, enggo nggirgir perwira Roma si nalipken ia ndai, dungna ndarat nge pengakuanna, lano banci la akui. Enda nge Dibata bicara sungkun kalak kam. Engkai maka Yesus salipken, nak? Kuakap jabapna la kap ndu mesera melang. Ban ngaku ia Anak Dibata. E nge maka isalipken kalak ndai ia. E maka ndai nina kai, adi memang kin Elia dilona, si timai dage, reh kari si nampati ia. Adi katakenna kari ia Anak Dibata, la ia nusur. Engkai ia maka la nusur, ban lit arah teruh ka gunana. Kai arah teruh gunana? Kristus jine ngangkut dosa-dosanta i bas kayu, i bas kulana i kayu persilang sangana lit babanna. Aku nai pergereta lembu. Ditarik, adi kami mbarenda la uga kal galangna usur lembu kami. Tapi melala kal tomat kami. E maka enggo mbengkung kal ia bagi kuidah. Tarikna ge njar-anjar me baru nggosap nari ku Sukarame. Nangkeng-nangkeng kenca bage sorong sitik lang lanai tertariksa. Enggo banci bayangkenndu Yesus ndai, sangana kai ndak bana jenda bahasa Karona? Kristus jine kai? Ue ngangkut dosa-dosanta i bas kulana i kayu persilang. Tapi ula kam lupa sada kata je si penting. Kristus jine uga. Enda rahasiana. Kristus jine enggo ngangkut dosa-dosanta i bas kulana i kayu, labo sangana. Tapi kai? Enggo. E maka ningku bas totongku, adi lenga dosandu iangkut Yesus, engkai maka lenga? Adi jenda katakenna Kristus jine enggo. Kam enggo seh i perjanjianNa. Ban berkat ndai kam rumah nari. Kam enggo kalak perdosa. Upah dosa kematen. Enggo kam reh ku Yesus. E maka katakenna jenda, Kristus jine enggo ngangkut dosa-dosanta i kayu persilang. Enda kata enggo, enda lanai kita tujuan Yesus reh ku doni guna nasapken dosa, e lanai man cakapenken. Si man cakapenkenta kata enggo. E maka ndai jenda kai nina ndai, mbiar kal ia, janah nina, Perajurit-perajurit si erjaga ngidah kejadian e kerinana. Mbiar kal ia janah nina, "Tuhu-tuhu me ia Anak Dibata, si mate enggo ngangkut dosa-dosangku." Enda nge jabapna maka enggo payo. E maka ndai mis kusimpulken kai ertina kerina e la kuban sada-sada. Kesimpulenna, ngaku perajurit ndai, Yesus ndai me Anak Dibata, e me Dibata si tuhu-tuhu. Banci kang kam beluh ngotbahkenca, "I ja Petrus? I ja kerinana murid-murid? Enggo kiam kerinana." Ban la tandaina Yesus. Perajurit ndai tandaina Yesus arah ja, arah kerinana kejadian bas geluhna. Enda labo enda main-main. Alasen maka ia isalibken, inilah raja kalak Jahudi si ngaku endam Anak Dibata, isalibken ia. Tuhu nge ia Anak Dibata e, ngenen kerinana kejadian enda, mulih perajurit kalak Roma jadi kalak Kristen ia. E maka, I have seen his glory, lit kap filmna e. Sanga penyalipen Tuhan Yesus, mulih ia, babana meluahna. Yesus ndai kap Dibata si tuhu-tuhu. Katawari tandaina Yesus Anak Dibata, sanga ia mate i kayu persilang ndai. Sanga ia nderkuh-nderkuh, sanga gelap matawari, Sanga limuren taneh, kerinana, kuburen-kuburen talang, kalak-kalak badia si lit mate i bas, keke darat nari, sanga wari Minggu, na lawes me ia ku Jerusalem, e lanai banci lang, si mate enda Anak Dibata kap e. Engkai maka ia mate? Kristus jine enggo ngangkut dosa-dosanta i kayu persilang. Enda tujunna Paskah ndai. E maka di sioge sanga kitab Keluaran sanga kita ceramah Paskah, labo ntabeh megiken cerita Paskah, kitab Keluaran pasal 1 ngasa pasal 14. La ntabeh. Lit bareh, lit katak, lau jadi dareh, tongkat Musa jadi nipe, kai nari deba, udan baho, dungna terakhir mate me anak sintua. Itu Paskah. Itu Paskah. Sanga wari raya Paskah, Yesus mate i kayu persilang pe, labo ntabeh megiken ceritana. E maka reh kari ninta, la kak sedap megikenca, sedapen megiken cerita wari Natal. Jingle bell, jingle bell, sedap ceritakenca. Tapi di Yesus sitik pe la sedap. Engkai? Si peturut gitu. "Oh, Dibatangku, Dibatangku," nina nderkuh ia, malah sedap megikenca. E maka lo kan sedap megikenca kalak nderkuh-nderkuh adi rumah sakit ah. Aku la kutahan. Iya. Em Paskah. Ban rawa-rawa Dibata ras keselamaten persada e. Lit si rawaina, lit maka lit kalak pulah. Pulah me perwira si njagai ndai. Ndarat me pengakuanna, maka Yesus enda me Dibata. Kam ndigan nai ndarat pengakunndu, Yesus ndai Dibatandu? Aku yang pertobatanku mbarenda. I ja kin Dibata enda ateku. Gendek ceritana, Yesus enda kap Dibatangku ndai, e maka aku mirip nge enda ras perwira enda. Perajurit-perajurit enda kalak Roma enda, labo enda kalak Jahudi. Enda kalak perbegu enda. Perajurit-perajurit enda me si makuken Yesus. Iya. Enda me kerinana dari tentara Roma. Ya. Ndarat me pengakunna sanga Yesus mate serko nina, "Tuhu me, Ia Anak Dibata." E maka lit penungkunen. Uga carana maka seh ia ngaku? Sada kalimat je ula kam lupa. Asum perwira ras perajurit-perajurit si erjaga ngidah kejadian e. E maka adi sidah kejadian bas geluhta, banci turah kinitekenta. Adi sidah kejadian kerinana babo doni enda, banci nge turah kinitekenta. Maka Yesus ndai me Dibata. Kailah akapndu sangkut pautna akapndu gelap matawari? Serko Yesus, kuburen kerina gakgak, ndarat pengakun kalak perbegu, Yesus enda me Dibata. Adi bage, tadingkenna Dibata-dibatandu nindu. Iya, tadingkenna Dibata-dibatana, selama enda ma Kaisar jadi Dibatana. Gundari enggo Yesus ndai jadi Dibatana. E maka ningku ndai mulih kam kari, baba luahndu. Adi lenga ndai berkat kam rumah nari tehndu ise Dibatandu, mulih kam kari jenda nari enggo tehndu ise Dibatandu. E kari baba. La kap kutandai Bapa si ni Surga, ertoto aku. Apai kin Bapa e? La kuteh umpamana. Perwira enda la kap na mesera. Enda me Anak Dibata si isalibken e. Ndarat pengakunna. E maka lit nge Pustaka Si Badia ingetndu. Adi ngaku kam alu babahndu maka Yesus e Tuhan, kai ertina Yesus e Tuhan? Yesus e Anak Dibata, e ertina Tuhan. Ia me si nepa langit ras doni. Janah tek kam bas pusuhndu, maka Ia enggo ipekeke Dibata i bas si mate nari, maka terkelin me kam. E maka Paskah enda baba kari mulih. Aku labo pernah kuakuken Yesus e jadi Dibatangku, nak. E maka ku rumah aku lit denga kang jadi Dibata-dibatangku. Adi enggo aku ende, enda kap perbulangenku nindu, malah ni ka dalamindu perbulangen kalak si deban. Enda pe bage. Enda me Dibatangku. Oh, nina, ngaku kal ia. Kerinana kejadian enda, kemungkinan la pernah begina khotbah. Ban ia tentara. Tetapi bas penyalipen ndai mulai me jam 9, gelap ngasa jam 12, jam 12 nari ngasa jam 9, ngasa jam 12, jam 12 nari gelap ngasa jam 3, serko me Yesus. Gendek kal kebangunan rohanina, tapi seh kinitekenna. Tuhu-tuhu kal me ia enda Anak Dibata. Kam alu ngidah geluhndu. Kam alu ngidah pelajarenndu. Enggo me seh akuindu Yesus ndai Dibatandu. E maka lit luahna mulih. E maka perajurit enda mulih kayu persilang nari, ia njagasa penyalipen Tuhan Yesus, lit babana mulih. E maka ingetndu ka kari kalak jahat pe kayu persilang, e lanai ia mulih ma, wari enda kam ras aku i taman. Oh, tapi lanai ia mulih. Enda mulih denga ia ku rumah. E maka ban me filmna. Enggo kuidah kemulianna. I have seen his glory. Enggo kuidah kal kemulianna Yesus ndai. Bicara kataken kalak pe ia, labo Anak Dibata, e maka isalibkenna, sanga isalibken ndai me kuidah ia, Dibata si tuhu-tuhu e. Mate enggo ngangkut dosa-dosanta. Kai kari luahndu mulih? Adi langa pernah kam ngaku, enda jadi Dibatandu, e kari luahta mulih. E maka penungkunen ma, lit arah tero. Engkai maka ia mate, e lanai aku ceritaken. Penungkunen, ceritaken kematen Tuhan Yesus ngasa ngasupndu. Kari banci ceritakenndu. Sada, A, ndai kuban ma, ciger matawari gelap, ma bage ndai. B, serko Yesus, e kuban buku enda. Si peteluken, ibere kalak ndai ia anggur asam. E, peempatken, D kuban jenda ma, merigat me rumah pertoton. E kuban jenda, taneh pe linuren. E kuban jenda. E makana F penutupna kuban, tuhu. Maka ia me anak di, banci ka sungkunndu. Uga kerinana peristiwa, maka banci seh ia bertobat. Uga maka seh perwira enda, akuina Yesus enda me Anak Dibata? Banci ka turikenndu. Kam pe banci ka turikenndu uga pengangkanndu maka seh kam tadingkenndu begu-begundu, ikutkenndu Yesus, Yesus ndai jadi Dibatandu. Banci ka turikenndu. E maka idahndu jenda kematen Yesus la terhilangken. Kekalahan Yesus tidak bisa ditutupi, menyatakan bahwa Dia adalah Anak Allah. Labo sanga mujizat ndai ia bertobat. Sanga mate Yesus ndai nge idahna menurut kejadian enda. Ma bagena ndai? Asum perwira ras perajurit-perajurit e si erjaga ngidah kejadian e kerinana, mbiar kal ia, janah nina, "Tuhu-tuhu me ia Anak Dibata e." Kai ertina Anak Dibata? Enda me Dibata si ipakuken ndai. Kristus enggo ngangkut dosa-dosanta i bas kulana. Adi la Dibata, ma la banci nasapken dosa. E maka ndarat me pengakunna perajurit ndai, babana me mulih i kayu, i Bukit Golgota nari, Yesus yang disalibkan orang Israel itu. Yesus yang dituntut oleh Pilatus supaya disalibkan. Aku me perajurit menyaksikan, salah jangna ndai kerinana. Tuhu nge ia, Yesus Dibata si enggo isalibken kena ndai, ngidah kerinana kejadian enda. E maka banci kang kari kam erkiniteken ngidah kejadian geluhndu, Yesus enda me Dibata. Aku bas kejadian geluhku nge mbabaisa aku maka seh. Yesus ndai me Dibata si erban kesahku enda si erbanca aku nggeluh. E maka gundari pe e nge lalap kekuatenku. Kuidah Dibatangku ndai. Katawari pe ia kuidah. Erbanca sanga mate i kayu persilang e pe idahna kak ndu Yesus Anak Dibata. La kin kak ndu mbages nge. Adi kita, Sanga melala binaganta banci mejile kinitekenta nina jematku. Aku bang adi melala sendu tehndu, totongku pe gedang kata. Adi lala aku barang e, kunimpet kal ku agak pe kiniteken enda kata. E maka usur kutotoken gelah melala min duitna teku. Saja nina Dibata ka, adi ku surga kari lanai banci baba duit kuga ka e teku. Ma benem kari kinitekenna, ma la kari ras surga teku ka. Ma bage kin ndai, dayaken hartandu ma bage, bereken man kalak musil, gelah alokenndu kari i surga. E ma lanai banci baba teku ka. Baju Yesus pe tading i ja? Tading ku kuburen kai ka. Banci doni nari la banci baba. Enggo adi bagenda rejeki saja ngenca kari berekenna. Ngadi kari rejeki la ku erkiniteken kuga? La ku surga, ma bage kari ndu jabapna. Oh, doni saja kam melala, pan doni kari banci nge melala kai pe kubereken man bandu kata. Oh, payo ka nge teku. E maka enda me kiniteken si mbages. Banci kang kiniteken si mbages nindu, tapi kuakap la ka bo kiniteken si mbages, enda me kiniteken si payo. Arah kejadian bas geluhta, banci kita ngaku seh, "Yesus enda me Dibatangku, la lit Dibatangku si deban." Enggo kuidah i bas kerinana pengalamanku nggeluh. Yesus me Dibatangku, bicara mate pe Ia bas kayu persilang enda. Kai gia nina kalak si deban? Aku sebagai prajurit, penjaga penyalipen Yesus, la banci la kuakui. Yesus enda me Dibatangku. Kam, kai kari luahndu mulih? Em kari baba. Adi penjaga enda nina, "Mulih aku erpaskah, Nak," katanya. "Kubaba me luahku sada," katanya. Aku mengaku, Yesus ndai me Dibatangku mulai genduari nari, ban kuidah kejadin ndai kerinana. Gelap kap ku matawari, kata. Ise kap kurbanca gelap, ya, kata. Ise kap kurbanca terang, ya. Ise kap kurbanci pedarat kalak bas kubur nari, ya, kata. E maka tuhu kal nge ia anak Dibata. Kam enggo pernah ndarat pengakun bas babahndu? Enda begu lanai ko ras kita. Enda Yesus Dibatangku. Enda kuburen kalak mate, lano ko banci ku rumah. Yesus ngenca banci ku rumah. Ngaku kita i bas pusuhta. Maka Yesus ndai me jadi Dibatangku. E ngenca ku beluh. Kari PA enda penungkunenna. Ceritaken kematen Tuhan Yesus ngasupndu. Kai golna? Nggih. Ula kari ceritaken gelapna ngenca ma bage. Enggo adi gelapna ngenca uga, mulih ia uga. Gelap kai ia, la seh tujun ceritana bage. Ia, gelap tapi mulihna terang. Tuhu nge ia anak Dibata e. E ngenca silanjutken ka acaranta. Sipuji ka Tuhanta arah pujinta si mbaru, bage mbagesna kelengna. Sada nari sipuji Tuhanta kenca si e kari sibegiken Kata Dibata si peduaken. Silihi laguta Yesus si Engkelengi Aku, bait si peempatken ras pelimaken saja, sanga pulung ajar-ajar. Sanga pulung ajar-ajar, rempet Yesus reh ku je, tuduhkenNa bekas paku, tuhu keke Tuhanku. Yesus si ngkelengi aku, la lit desken Ia pe. Yesus, Yesus kukelengi, Juru Selamat Tuhanku. Kematen enggo itelen, kemenangen enggo seh, kematen i ja bisandu, Yesus keke ras menang. Yesus si ngkelengi aku, la lit desken Ia pe. Yesus, Yesus kukelengi, Juru Selamat Tuhanku. E bahanna la lit jenda. E maka sioge Johanes enda kubur. Enda ndai salib. Enda kubur ia Johanes 20. Ya, sioge enda kekeken. E bas bukunta enda ndai kari maka enggo sidah. Johanes pasalna si 20 ayat 19. Enda siban ka ogenta situasi waktu Tuhan Yesus keke i bas si mate nari. Pernah begindu kalak mate keke? Kulihi ka pe. Pernah begindu kalak mate keke? Malah pernah sibegi. Aku kalak mate keke kubegi tahun 1975. Je mulai kubegi kalak mate keke. Kam tahun piga begindu kalak mate keke? Hah? E kak ningku e. Adi tiga, la pernah begindu kalak mate keke? Oh. Adi kalak nggeluh mate, ndigan nai begindu? Ah? Oh, sun. Adi kalak mate keke la begindu? E bage ura-ura nurungndu ndai la cina ngenca tamandu. Mesirlah. Adi la tama sirana. Engka maka pagit nggeluh adi bagi tuhuna ri. Kalak berita erceda ate ngenca lalap kai. Berita kalak keke? La pernah. Kuakap sering kam ras aku. Aku tahun 76 mulai kubegi kalak mate keke. E je lanai kalak ku mbiar mate. E maka kalak mate nindu bage si mekarus ngaku. Engkai? Ulin kuakap kubegi kalak mate. Ah, cocoken kuakap kalak mate keke, asangken berita ceda ate, kam apa kak ndu lebih cocok? Enda Paskah. Jadi Paskah enda pe kari banci kang kalak mate lalap begindu. Taruhkenndu ka bunga ma kalak mate. Kalak mate keke la pernah sibegi. E maka labo seimbang kinitekenta. Aku pang aku ngatakenca. Buen kubegi kalak mate keke asangken kalak nggeluh mate. E maka aku, ajaib kam nindu bage. Enggak maka aku enggo ajaib. Malah labo aku si mbarenda, adi la ajaib aku enggo min ndai ertoto, apa, ertabas aku ma bage nai ge. E maka mulai aku jadi kalak Kristen, berita si mbuena kal usur kubegi, kalak mate keke. E maka ula dilondu aku ngandungi kalak mate, lo banci aku ngandung. Tapi ngandungi kalak nggeluh, e usur. Kalak mate lanai kungandungi. Engkai? Keke me kari ateku. E maka Mama Joshua tunduh, lo enggo pernah kungandungi. Adi tunduh nge ia, ma medak kang kari ateku. Tapi adi ia medak nge maka kutotoken, kai lah maka la tunduh-tunduh ateku. Medak pe kari pagi-pagi, "Aku nggak ada tidur 1 jam pun malam ini," kata. Itu yang kungandungi. Adi enggo ia tunduh, mana aku mengandungi? Enggo sikap ka, na pagi medak, enggo segar ia. E maka ula dilondu aku ngandungi kalak mate. Dua kal pe lanai ndarat iluhku. Tapi di kalak nggeluh, e ngandung kin aku. Mate me kari ateku. Ya. E maka enda kusungkun kam ngetehsa, asa ja nge bagesna enggo kekristen enda ateku. Ngasa ja nge enggo bagesna kata Pustaka Si Badia enda begindu, apai nge usurn begindu, kalak nggeluh mate, asangken kalak mate nggeluh. E kari ban luahndu mulih. Oi, kalak mate lalap kubegi. Kalak nggeluh la pernah kubegi. E maka ningku ndai kalak tunduh, e lanai kuingeti. Ban nina Tuhan Yesus, "Tunduh ngenca ia," katanya ma bage. E maka otalah si dahi nina ma bage. E maka ingetina ka ateku. Tapi adi la ia tunduh-tunduh, e kumat kari penakitna ateku. E maka kari mulih kam, payo kang kata Pustaka Si Badia ndai. Usurn kubegi berita ceda ate, asangken berita kalak mate nggeluh mulihi. Iya. Sekalenda kari baba mulih si ganti. Buen kubegi kalak mate nggeluh, encagi aku jadi kalak Kristen. E ma aku. E maka idahndu sanga nandengku mate, la kungandung, bicara reh pe aku Tibet nari ma. Ban sanga ia nggeluh nge kungandungi. Banci sanga mane pe ngandung aku, ban ia la tehna ertoto. Tamana paju-pajuhenna, kita ertoto. Manken katanya. Sangana kita ertoto, ia sangana nembah beguna. La ngandungindu. Sanga mate lanai kungandungi. Sanga nggeluh e nge aku ngandungi. E maka buen nge kuidah kalak mate nggeluh, asangken kalak nggeluh mate. Gelah kari idahndu uga kinitekenku. E maka ndai, apai usur begindu kalak mate nggeluh, asangken kalak nggeluh mate? Berarti erdalan ia mbiar ka ateku. Iya. Adi aku ngerana-ngerana, usur sungkun kalak, "30 tahun enggo umurndu," ningku. "Kam ngasa kakak bagenda, bagenda, bagenda." Sada kuban kalimatna, kal ula mesera. "Ngasa umur 70 tahun, e mbiar kin aku mate," kubilang. "Tapi encagi 70 tahun, e lanai aku mbiar," kubilang. Ban bicara dekahna pe nggeluh. Uga. Reh danggelna nari nge. Ya. E maka kari mulih kam em cubaken luahken. Bagi ka ndai Pustaka Si Badia ndai sekalenda ge. Buen min kubegi kalak mate nggeluh, asangken kalak nggeluh mate. Em, enggo payo kal Yesus bas kam. E maka bas Yesus idahna kal nge bage. Ko pe dingen naik ku sorga kai nina, "Anak Manusia la banci la mate," cege ken nari sambung narpudi. Wari peteluken la banci la keke. Kam gia ma banci ngkatakenndu bage, "Aku enda tek Yesus Anak Dibata e, ringan ia bas geluhku, upah dosa kematen, la banci aku la mate." Tapi I bas wari peteluken, keke sanga reh pagi Tuhan Yesus. Ula ban galang kuburenku nakku, malah mesera. Adi adat ate kena, la kap kena latih, lang aku enggo melatih kok kari natap kena surga nari, landek kena jenga cebin ka, ngos gelap ka maka kuburken, mekuah ateku, ma banci. Adi la ia je, enggo mia natap-natap ma bage. Itah kari cocok bage lah. Dage, buen nge begindu kalak nggeluh mate, asangken kalak nggeluh mate, ma enggo me kuidah uga guni si bebandu ndai pikil mete wari. Ah, mate kami. Oh, nande mate kami. Oi, mate kami. Oi, dedoi, mate kami. Ya ampun, ma enggo lanai kata wari kalbe. Kalak mate, nggeluh. Amin. Bujur kutandai kam Tuhan Yesus. Sejak e me dunia berubah. Oke. Maka i Tibet kami la lit kalak mate. Nggeluh. Kalak mate pe bereken man burung Garuda. Adi jah kalak mate la kuburken. Si ngerina kal kuakap, itek-tekina tulanna. Tiwenna keret, tukana pedarat, takalna potong, kerinana gat-gati. Baluti tanda dagangen bentar. Kam ke jelma melah dagang bentar ndu? Dagangen bentar. Lanai pakendu? Ih, enggo kam kalak Kristen e. Ibaluti me tanda dagangen ndai erpuluh-puluh kilometer, maka baba me ku deleng. Maka amparken me je, maka reh me gelarna burung Garuda. Mangan isa kerinana. Dungna kari sisana sitik nari kal nge, maka cilukna. Adi la idahndu kekeken, seh kal nge ngerina nggeluh. Maka ndai kuban penungkunen kai, apai nge bue nge idahndu kalak nggeluh mate, ntah kalak mate nggeluh melihi. Jadi dibage, Pak, aku enggo melahir baru, enggo mekaloken Yesus. Tapi buen kalak kuidah lalap kalak nggeluh mate, asangken kalak mate nggeluh bage. Uga apa pe bebandu berat. Bagi si ndai uga apa pe, andiko nintung lalap. Ban berat ia. Ban kematen idahndu, kekeken la idahndu. Tuhan Yesus idahna kerinana, Anak Manusia, la banci la ngenanami kiniseran bagenda, bagenda, bagenda. Wari peteluken keke i bas si mate nari, ma sebanding. Maka gulendu bas nggeluh ndai, la ketuena, cinana ngenca lalap nanamna, sirna nggeluh enda. Enggo pe bereken Tuhan Yesus, sirna ndai lalap i jimakndu. Sengat si bereken setan ndai lalap bas kam. Aku lanai. Maka kubuktiken ma, oi, enggo dili Dibata bagen-bagenda. Oh ya, ntah kunin tiketku reh aku bage. Lanai pernah aku ngandung. Tapi sanga lanai bertobat, ya, dage man kak ndu kita ertoto, ia ercibal arah, la kam nderkuh. Sada piringen kita je, arah piring pinggan nari enda pingganta. Ia kujah sembahna kita kujenda si sembah. La kin kak ndu ngeringi. Je mengaku ngandung. Tapi enggo dilo Dibata, lanai aku ngandung kai, nggo ntah bekakna tunduh. Reh pagi Yesus kuga. Maka kematen kuidah nge kekeken. Labo kematen ndai aku ngadi, kekeken ndai nge aku ngadi. Kinitekenndu nge saja enggo. Maka ndai kai kari babandu mulih. Kai kari babandu mulih, e me menentuken kinitekenta. Enggak sini cuba. Ih, jadi lanai pedah tungkir-tungkir kuburna. Lah, tungkir saja bagenda. Gak ia ge. Enak. Enda lang berteng ia je. Ndekahken mula kita ku JP nina ko. Peren kal, maka enggo peren kal ukurndu ruai sitik peren kuburndu ndai nak kali. Gulut nari ukurndu rumah naka. Peren kal manca gulut kau ukurta ka. Iya, enggo mahadu kal kita. Maka ini enda kuban. Enda ndai salib ma bage. Engkai maka salib? Engkai maka kuburen? Ban jenda e kerinana persoalenta. Dosa ras kekeken persoalenta. Ya. Sini lagi cuba ya. Tah, banci kari berubah kam mulih. Lanai kematen idahndu, tapi kekeken idahndu. Enggo? Ayat Johanes 20 ma. Tapi kulih ka, ula kam kari lupa. Adi kusuruh kam ertoto, ntah uga apa pe, lenga bo kari payo totondu teku. Uga apa pe totokenndu kari gelah terhibur kalak si tading ndai. Ma bage totondu lit kalak mate? Adi aku la bage. Gelah idah kade-kadena ndai Tuhan. Kalak mate enda tunduh ngenca keke pagi. Apai akapndu jilen totondu ras totongku ya? Ue, hiburkenlah ia nindu, la terhiburken ia. Enggo getem kal pusuhna. Ban, ia erbanca mate bapana ndai tehndu. Uga bandu hiburkenca ia. Kurang pedas karena mate, ban enggo Kristenna. Mate bapana malik kari tading, malik kari tading-tadingenna ban si tading atena, enggo ka tading ngutang. E maka ngandung ia, labo ban matena ndai maka ngandung. Ban utang bapana ndai lanai tergalari. Cakap ka sedih kal ia, sedih nggalari utang ndai tading e makana ngandung. E maka labo e kutotoken. Gelah idahna tunduh keke denga kari. Ia pe kari jumpa denga ka. E makana lit kayu persilang, lit kayu, lit kuburen ka gak. Ah, ma jilen dage totongku, labo hiburken ia ningku. Gelah idahna tunduh ngenca si enggo mate ndai, enggo latih kal akapna bage. Ma bujur nge adi enggo latih, erdahin tunduh. Ma bujur, enggo adi bujur uga maka kita gula mehen. Ban la sidah nge si mate ndai keke. Jadi kai sidah si nggeluh ndai gua? Eng maka susah. E maka adi tunduh sada pe kita labo susah. Ban sidah ka pagi gua. Aku ma usur ka ertoto, "Tuhan, tunduh kami," gitu. Sanga tunduh e ka kai terjadi gua. Ih, medak denga kakap aku teku. Ise kal pe labo ngetehsa engkai maka kap banci tunduh, engkai maka banci ka kita medak, adi la Dibata ndai. Saja adi tunduh, 10 jam ngenca ma bage. Adi mate, banci kari dua wari enggo keke ma banci. Adi rempet kari reh Yesus. Oe. Sekali enda kita kuburken, pagi reh Yesus, ma enggo je kita keke. Jam tidurna lebih panjang bage sajam. Ma enggo cocok. Oh, jam tidurna lebih panjang, ban enggo umurna 100 tahun. Enggo latih akapna 100 tahun, enggo banci bage maksudku. Ntah turah kari kiniteken. Adi bage salah kap kinitekenku ngasa genduari bage. La kuidah kekekenku, tapi kuidah kematenku. Iya, enggo. Tai kari turah. Adi la pe turah lu dalih. Aku turah maksudku ndai. Aku labo kematenku kuidah, kekekenku nge kuidah. E maka mate kuidah nge aku keke. Kuakap seri aku ras Yesus. Anak Manusia, la banci la iendesken me, lawes kita ku Jerusalem. Tapi wari peteluken, keke me i bas si mate nari. Engkai maka la duana kataken? Adi tamandu sirana, tama cinana, maka terpan nurungndu ndai. Erkiniteken enda pe bage nge makana terdilak kiniteken enda. Langa dilakin kuh, e labo ternanamindu, enggo pe alokenndu Yesus. Adi la kin idahndu kematen, encage kematen enda lit kekeken, labo kam ngasup nggeluh. Sioge. Ayat enda. Karaben i bas wari Minggu ndai, pulung ajar-ajar Yesus i bas sada ingan. Pulung ajar-ajarna bas wari Minggu ndai. Perbahan mbiar ia kalak Jahudi si erkuasa, e maka ierukna pintu. Mbiar kalak enda. Jenari bengket me Yesus. Tedis ia i lebe-lebe ajar-ajar e, nina Yesus, "Mejuah-juah." Dame kalau dalam bahasa Sideban ya. Engkai maka dame? Mbiar lawanna dame. Kematen lawanna kekeken. Jenari icidahken Yesus tanna ras awakna man ajar-ajar e. E maka meriah kal ukur ajar-ajar ngidah Tuhan. Jenda ndarat kata meriah, ban lit kekekenna. E maka idahndu kekeken kalak mate, meriah kal nge akapndu nembah man Yesus. Tuhu kal meriah kuakap, ban kuidah Yesus nggeluh. Nina ka Yesus man ajar-ajarNa, "Tetap kal ukurndu. Bage Aku isuruh Bapa, bage me pe kam Kusuruh." Kenca bage, isempulken Yesus kesahNa man ajar-ajar e, jenari nina, "Alokenlah Kesah Si Badia. Adi ialemindu dosa kalak, dosana enggo ialemi. Adi ipelepasndu dosana i bas ia, uga? Dosana e enggo tetap i bas ia." La atendu mekuah. Adi petap, adina itetapkenndu dosana ndai bas ia, enggo bas ia kari lalap dosana ndai. Zaman enda labo zaman gampang kam nggeluh. Ya, waktu aku mengikuti warta berita semua sejak dari COVID-19, bukan gampang kam hidup. Kalimat enda kulis sekali nari. Ya. Kenca bage isimpulken Yesus kesahna man ajar-ajarna e. Jenari nina, "Alokenlah Kesah Si Badia." Engkai maka isimpuli Yesus ajar-ajarna ndai? Kam si nggit kari erlajar, tulisken je Kejadian 2 ayat 7. Tulisken je Yehezkel 37. Kari oge rumah. Kai ertina ayat e? Maka isimpulken Yesus ajar-ajarna ndai. Ya. Kejadian 2 ayat 7. Kejadian 2 ayat 7, Yehezkel, Esekiel bahasa Karona. Esekiel 37. Je kari datndu jabapna, engkai maka isimpuli Yesus ajar-ajarna ndai, enca ge ia keke i bas si mate nari. Bas Esekiel enda kari idahndu, enggo tulan-tulan nari ngenca ia. E maka adi la kin bere kesah man bana, lanai ia banci nggeluh. Ajar-ajar ndai enggo mbiar ia enca ge Yesus isalibken. Tapi enca ge keke, iberekenna me kegeluhen si mbaru, e maka isimpulina, "Alokenlah Kesah Si Badia." Adam abu taneh nari isimpulkenna, maka enggo nggeluh Adam ndai. Kejadian 2 ayat 7 ras Esekiel 37, seluruhna sada pasal. Enggo? Kuoge enda, enda kari bandu kam mulih. Adi ialemindu dosa kalak. Jadi bas ajar-ajar ndai enggo lit pengalemi dosa, ya. Adi ialemindu dosa kalak, dosana enggo ialemi. E maka adi reh kam ku jenda, la lit kepastian pengampunan dosandu, langa bo seh tujunku reh ku taneh Karo. Adi masuk gereja kam, labo tujunku. Musti seh kam dosandu enggo ialemi. Ulanai kita ku neraka, enggo pindah kita ku surga. E maka nina ajar-ajar, adi ialemindu dosa kalak, dosana enggo ialemi. E maka la kal aku pang setengah-setengah. Enggo dosandu, ntah lenga ialemi. Adi mbera-mbera, berarti langa seh tujunku reh ku taneh Karo. Sa tujunku reh ku jenda, gelah enggo ras langa. Enda me pedahken Tuhan Yesus. Kai nina i jenda, kenca bage isimpulken Yesus kesahna man ajar-ajarNa, jenari nina, "Alokenlah Kesah Si Badia. Adi ialemindu dosa kalak, dosana enggo ialemi." Engkai maka banci dosana ialemi? Ban beritaken Yesus enggo ngangkut dosa-dosanta. Labo bas rasul-rasul kuasa, labo bas perberita si meriah kuasa, bas Injil si iberitaken ndai. E maka enggo. E maka Petrus ndai katakenna, "Kristus enggo mate guna ngangkut do." Ya. E maka na enggo. Berikutna, si peduaken. Adi ipelepas kam dosana i bas ia, dosana e enggo tetap i bas ia. Jadi banci si pediat. No bagenda bana jenda. Adi ipelepas kam dosana i bas ia, dosana enggo tetap i bas ia. E maka adi la beritaken Injil, arus sengaja kam peturutndu dosana ndai, maka mate me kari ia i bas dosana. E tanggung jawab gereja. Enda ngenca tambar, nca ge la siberitaken man kalak, ertina ipediatndu tetap lit dosana ndai. E maka kugargari lalap dosandu ndai, gelah ulanai kari babandu, sebab guna sada kita reh. Oke. E maka kam si enggo dosandu sasapken, la beritakenndu man kalak, berarti kam ayat secara teruh kam. Adi ipelepas kam dosana i bas ia, dosana e enggo tetap i bas ia. Golongen si Pertama, adi ialemindu dosa kalak, dosana enggo ialemi. Enda tugas kalak ajar-ajar si enggo isempuli Yesus, enggo lit bas ia berita kegeluhen, enggo dosana isasapken, enda golongen pertama. Golongen si pedua, adi ipelepas kam dosana i bas ia, dosana e me enggo tetap i bas ia, la beritakenndu. Idahndu ndai kai kuban? Sitik kal nge enda ma. Alkitabku ndai sada la gia kari ateku. Ntah i ja kari ia kuta Taneh Karo si malem enda, lanai bo aku jumpa ateku. E maka pernah kujumpa ogena Pustaka Si Badia enda, reh ia ku gereja, bertobat ia. Bujur Dibata, la kupeturut dosana enda tetap. Ia kalak perjudi kerinana. Ogena pustaka enda mulai dari Matius sampai Kitab Wahyu, bertobat ia. La kupetetap, la kupeturut dosana ndai, lalap i bas ia. E maka tempa usur ka dosa-dosa ma bage, gelah ula lit bas ia dosana ndai, e maka siberitaken. Adi la beritakenndu kuga? Berarti kai nina ndai? Ue, adi ipelepas kam dosana i bas ia, uga? Dosana e enggo tetap i bas ia, lano banci ndarat. Ban kam ngenca itetapkenna guna meritaken Berita Si Meriah. E maka ndai Petrus nina ogendu, Kristus jine enggo ngangkut dosa-dosanta, ban iberitakenna. E maka pang ia ngatakenca, enggo Kristus ndai mate ngangkut dosa-dosanta. Reh kam ku jenda dua golongen. Golongen si pertama, dosana enggo isasapken. Golongen si peduaken, kai nina ndai? Malatehndu? Golongen si peduaken kai? Adi ipelepas kam dosana, oge ma, ue. Iya. E maka dosana tetap i bas ia. E maka bagiken Alkitab e guna ntah sada lagi kari ateku. Ma? Oke, enggo sidah, enda ndai man ajar-ajar ma. Si berikutna ka. Ayat 24. Sekalak i bas ajar-ajar si 12 e gelarna si Tomas. Igelari pe ia kai? Ia kembar. Sanga Yesus ncidahken diriNa man ajar-ajarNa, Tomas la ikut i je. Engkai akapndu maka Tomas la ikut ia? Sada kal nca jawabna, enggo mbiar pulung. E maka mbarina tantangna ku Kukaban Jahe enda, mbiar kal kalak pulung. E maka reh ia ku rumah, labo bagenda pustakana baba-babana. Balutina bage. Ku ja kena nande si anu, katanya, ena ku Jambur Adil Makmur, katanya. Erkai kin je, usur nari kena pe ku je, lit kin je kerja-kerja, katanya. Lit, katanya. Mbiar ia reh ku rumah. Ena majar-ajar. Mbiar ia, e maka Tomas la. Oi, bahaya kak kena atena ban, e denga Yesus kuga. Minggu si lewat ia ipakuken. E uga nina ka, Tomas la ikut i je, enggo la ikut kuga. E maka erberita ajar-ajar e man Tomas, enggo ketadingen kelasna. Iya. Kalak enggo ngidah Yesus keke, ia uga. Lenga enggo kalak erberita man bana. Tomas la ikut i je, e maka erberita ajar-ajar e man Tomas nina, "Kami enggo jumpa ras Tuhan." Uga akapndu jabapna ia? Uga jabapna adi kam bersaksi ia? Enggo lit melala jabapna begindu? Ngaloi Tomas, "Adi la kin kuidah bekas paku i bas tanna, janah adi la kin kutamaken jari-jaringku ku je, bage pe adi la kin kutamaken tanku ku awakna, labo aku tek." Janahna ketus. Ban mbiar kal ia. Ya. Bagi Yesus akapndu, kai jabap Tomas man ajar-ajar si deban? Wah, begina. Adi menurut Pustaka Si Badia, ya. Adi bas Injil Johanes enda begina. Melala kari bagenda ceritana, papagina jumpai Yesus ia. Ih, enggo lit kari kalak si kuceritaken pengalemi dosa, la ia nggit. Peturut saja. Tah katawari kari reh, kataken saja, "Time saja nak, la pe kam tek labo dalih." Kuakap reh nge kari Tuhan Yesus, tengah berngi kari ntah medak ina kam bage. Ban nina, "Adi saksikendu gelarku, labo kam kutadingken ma bage nina. Aku tek aku. E maka bagiken Alkitab ningku, bagiken radio ningku, ban kinitekenku nge. Labo dahine, ban lit nge kari kalak si megi kenca. Enggo bage, enggo, adi bage nang kak nina, uga narilah ngelanjutken kesaksinta, malu nu darep. Siniken sajalah. Tuhan Yesus ketus kali mah. Lo dalih Tuhan, ige nindu, la kal ateku kuperdiat dosa nanda je lalap, e maka kuceritaken lalap. Ketus pe ia lo dalih Tuhan. Adi mbarenda Tomas pe ketus nge, dahindu ka kuidah. Tuhan Yesus dahi yang gedung, jumpa nge kari bage. Dungna pagi bertobat ia manggo tehndu. Seget kal ateku mbarenda kam reh lalap nak nina. Seget ge adi kal ku surgalah kam nak nina, gua nari bani. La kal ateku kam mate bas dosandu, ma bage ninta? La kal kupediat dosandu ndai nak, bicara benterindu pe aku, lo dalih e bage. Enggo, berikutna. Sada minggu kenca ajar-ajar e pulung, pulung ka ia i bas inganna pulung e. Tomas pe ikut pulung. Lanai nggit tading ma. Pintun enggo ieruk. Tapi bengket Yesus ku bas. Tedis ia i lebe-lebe ajar-ajar e, jenari nina mejuah-juah. Timaina ka sada minggu. Kepeken adi bas Injil Johanes, jarang kam jumpa bage pertobaten Paulus. Sekali jumpa langsung, bas Injil Johanes jarang. Panjang prosesnya. E maka peturutna ka jenda sada minggu. Enggo mamang-mamang lah. Tomas ma bage, enggo keke nina ka, tiap wari kita pulung, la ku dari rih atena bage. Tapi enggo dekahken kalak ndai, emang tertima-tima ia. Ayat 27. Jenari nina Yesus man Tomas, "Tamakenlah jari-jarindu ku jenda, janah nehenlah tanKu. Dadaken tanndu, tamaken ku awakKu, ulanai la tek, tapi teklah." Uga ban Tuhan Yesus erbanca Tomas ndai tek. Sebab e man ukurkenku sebagai pendeta aku, sebagai penginjil, uga ban Tuhan Yesus enda maka teken kerinana jelma ateku. E maka enda temana pe man bas ukurkenku, ugalah ban Yesus maka tek ateku. Uga maka tek. Jabapna la mesera, kai si pindona ndai uga iberekenna. E jabapna, kai si pindona ndai iberekenna. Gelah ia banci tek. Pang kam bagi ertoto, adi lit kalak si mindo, bagenda jadi man bangku nak, tek aku. E la banci la kataken, Tuhan, enda pindona. Kam mbarenda, pindo Tomas, jumpaindu ia. E maka jumpai kade-kadengku enda, la kupediat ia mate bas dosana. E jenda, enda je ceritana. E maka labo murid-murid ndai lit gegehna erbanca Tomas erkiniteken. Mon-mon kita ka kak gegehen. Siakali arah, siakali are, la erdalan. Ah, la kai rih nggo kam bagenda siban ka nak, bagenda ka siban nak, bagenda ka siban. Kai pe la erdalan. Sak la kin ngasup, adi la kin Yesus petandaken man bana. Lit nge jenda, lit nge jenda si la tek e bage Tomas e. E maka bicara kupindo bagenda, banci aku tek. Aku pang min dosa. Adi pengel kerna engku, enda kam tek aku Tuhan Yesus. Pang kal aku, pengel ban ahena Tuhan, lebai bertobat dia, pang kal aku nutuken ce. Tapi ula min pengel ma bage. Ulin min, adi bayak aku nina ma. Ulin ma bage. Oh, banca di kari. Sabap Injil Johanes bage mbue. Ya, bage mbue jenda. Dungna kari tek ia maka enda jadi bas geluhna. Jadi adi lit bas kita enda bas situasinta gundari sangana bas Tomas, enggo pe kai ceritaken man bandu la kam tek. Banci kam bage Tomas, Tuhan, adi la enda terjadi bas geluhku, la aku ngaku kam Dibatangku. Enda me i bas kekeken Tuhan Yesus ndai. Engkai kak ndu maka timena ngasa 8 wari? Kuakap sada je, adi Dibata ngajari kita, la kin bage ngketep lacina. Tep bage mis Mesir, la bage banna. Adi bas Injil Johanes ya, anjar-anjar ajarina. E maka la lit kita enda la erlajar. Oke, adi enggo bage uga, Senin. Kuah kai kari luahndu mulih. Tamakenlah jari-jarindu ku jenda. Ikabulken Tuhan Yesus pemindon Tomas, janah nahengku, enda me kula kekeken. Ma bage kan nindu? Berikutna, ulanai la tek. Ia enggo bahaya ma. Enggo ka pe si pindona ndai ka kari, jadi adi la ka ia tek uga. Ue, e maka nina ulanai la tek, tapi teklah. Uga nina Tomas ngaloisa. Ngaloi Tomas man Yesus, kuah nina, "O Tuhanku, o Dibatangku." E pengakunna. Kam ndigan nai akukenndu, Yesus enda me Tuhanku, nak. Yesus enda me Dibatangku. Kerinana ena la lit Dibatangku, enda me Dibatangku. Ajar-ajar ndai idahna Yesus keke, tek ia. Tapi bagesen nge pengakuan Tomas. E maka Paskah enda sada kal ngenca ateku luahndu mulih. Ndigan nai ndarat pengakunndu. Sanga aku bertobat, em pengakunku, Yesus me Tuhanku, e me Dibatangku. Coles-coles kai pe ning kalak, la kam Dibatangku. Enda kam minak-minak bagenda nia, la kam Dibatangku. Enda bagenda-bagenda, Yesus Tuhanku. Lanai lit si deban. Enda me temanta Paskahta sekalenda, ndigan nai nge kam ngaku. Ih, aku enggo kap ngaloken Yesus. Ya, alokenna Yesus, junjungna pe je ka. Tapi adi enda Dibatangku, enda Tuhanku, e berarti kai pe lanai lit. Enda ngenca Dibatangku. E maka Yesus ndai kin Dibatandu? E enggo kakak rukur kita. Ya, aku dari Paskah, Pak. Ih, Yesus ndai nasapken dosa. Ia nasapken dosa, tapi banci ia la Dibatandu, la ia Tuhanndu, lit denga kang Dibatandu si deban, tapi nasapken ia, nasapken dosandu, bandu Yesus. Emang enggo lain. Tapi Tomas jenda si man pelajarenta kal, dua kal pengakunna nandangi Yesus. Kam me Tuhanku, kam me Dibatangku. Apai akapndu bagesna enda asangken kualoken Yesus jadi Juru Selamatku? Uga pe nindu Tomas me nomor sada. Ia labo ngaloken Yesus, tapi Yesus ndai kin Dibatangku, Yesus ndai me Tuhanku, lanai lit Dibatangku si deban ise pe. Enggo mulih ia, me bage kari jadina. E maka Tomas ndai, bagenda me carana ban Dibata, maka banci ia seh erkiniteken. Kuban jenda kugendeki ceritanta ban nandangi ngadi me kita. Arah pudi. Enda gelah ula kari mesera ku terubak natro. Tapi kita warga surga kap. Genduari alu ate metedeh si timai kerehen si engkelini kita i surga nari, e me Tuhanta Yesus Kristus. IsalihkenNa me pagi kulanta si kote ningen si ermasap-masap enda jadi bali ras kulaNa si mulia. Si e banci ibahanNa erkiteken i bas Ia lit kin kuasa, bas Ia lit kuasa guna ngelakoken si e kerinana. O kam si kukelengi, kita enda genduari anak-anak Dibata. Tapi kuga kita pagi lenga ipetangkas man banta. Tapi sieteh, maka kenca pagi reh Yesus, bali me kita ras Ia, sabap siidah me Ia i bas Ia bagi si tuhu-tuhuna. Penungkunen, coba ceritakenndu kebangkiten Tuhan Yesus. Lupa kalak enda erban penungkunenna. Nah, coba ceritaken kebangkiten Tuhan Yesus. Ya. Baru banci tambahkenndu, kuga pengakuan Tomas ndai nandangi Yesus. Sungkun temanndu. Kam seh nge pengakunndu nak Yesus enda Dibatandu? Yesus enda Tuhanndu, sanga alokenndu Ia guna nasapken dosandu? Adi lenga, enda kari sanga kam PA. Aku bagis nge kuakap kiniteken Tomas enda, bicara pe melingkal banna ajar-ajar. Aku la nggit tek, adi la kin kutamaken tanku. Tapi Tomas enda mejile kal kuakap jelemana. La ia nggit la erkesehen soal Dibatana ndai. Sungkun kari temanndu, kam pengakun nandangi Yesus ise? Enggo banci? Uga carana maka si Tomas, e ma banci nda jenda, oh, kam penungkunenta kai? Uga kin banci idahndu kalak mate ndai enggo keke? Uga ka idahndu kalak nggeluh ndai enggo mate? Dua ka e. Idahndu salib, uga Yesus mate? Njage, uga ka idahndu Yesus enggo mate ndai keke? Enda me si tuhuna Paskah. Lewat kari kerinana, e maka tading me kegeluhen. O Tuhanku, o Dibatangku. Jadi adi lebuhndu Yesus, "O Yesus," nindu, maksudndu kai? "O Dibatangku," bage? "O Tuhanku," bage? Kuakap payo. Adi, "O Bapa si ni Surga," nindu, seh nge ku je pengangkanndu. Apai pe mejile ka e. Tapi Tomas la bage nina, "O Tuhanku, o Bapangku, o Dibatangku." Adi prajurit ndai, tuhu kal me ia anak Dibata. Kam, apai nge kari babandu mulih? Adi langa pernah akuindu Yesus e Tuhanndu ras Dibatandu, sekalenda me kari, em kari luahndu mulih i bas wari Paskah kita enda. Toto kita. Idah kami cerita kekeken. La ka idah kami cerita kalak mate saja. E maka tambari pinakit kami ndai. Gelah buen idah kami kekeken Tuhan kami Yesus. Gelah seh pengakun kami, maka Yesus e me Dibatangku. O Tuhanku, ras o Dibatangku, ban Dibatangku enda nggeluh kepeken. Adi peturut kami dosa kalak, maka tetap nge dosana e. Ertina Tuhan la beritaken kami, maka Kristus enggo mate guna nasapken dosana. Ajari kami, gelah banci kami tuhu-tuhu seh bage Tomas, ngaku kami, Yesus enda me Tuhanku, ras Yesus enda me Dibatangku. Tuhan Yesus, enggo ndai taruhkenndu kami ku jenda. Enggo berendu kami luah mulih, gelah tambahindu. Adi sanga ukuri kami kari nggeluh, buen min ukurken kami kalak mate nggeluh mulihi. Gelah i bas kegeluhen kami i bas doni enda, la kami mbiar kai pe. Ban lit denga kegeluhen kami sekali nari bage Kristus Tuhan kami nggeluh, ncage nggeluh maka lit Surga. Bujur Tuhan kami Yesus, mulih me kami. Kamlah si masu-masu pedahndu ndai, gelah turah. Adi sesungkuh-sungkunen kami kari, adi lit denga teman kami, langa tek ia dosana enggo isasapken. Banlah Tuhan gelah banci datca. Adi lit denga teman kami la ia ngaku, maka Yesus e jadi Dibatana. Tuhan mindo kami, bage Tomas ndailah ban. Jumpailah kami sekalak-sekalak. Ipasu-pasu Bapanta kita, ras ibereken Tuhan Yesus kita seh tek man baNa, maka Ia me Tuhanta, Ia me Dibatanta, bage pe Kesah Si Badia. Masu-masu kerinana pedahna si enggo begi kita, ngasa seh Ia peduakaliken. Amin. Siendeken kepada Allah beri puji.